วัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับ Welcome to our first Django framework course วันนี้เราจะทบทวน prerequisites เราจะแค่ทำให้ setup เราจะอยาก make sure our system is fully ready to take on all of the things that we're going to need to do to be able to support Django, make these big web projects, and be able to put them into production later on. So ก่อนเริ่มครับผมอยากแนะนำว่าข้างในเว็บไซต์นี้จะมีส่วน Setup ครับข้างใน Setup ครับมี System Administration Commands ผมหวังว่าคุณชัดเจนกับ command นี้แล้วครับแต่ยังไม่เคยเห็น command นี้ครับผมมีเขียนว่านิดหน่อย command เราจะใช้เวลานานมาก or เวลามากครับ so we'll use these or ส่วนเวลามากเราจะใช้ command แบบนี้ครับ so we're going to use these commands a lot and so it's a really good idea to get familiar with them and see how they work. So if I want to go to my home directory, I just do cd and a tilde and I'm already at my home directory and it's signified by here. So ตอนเริ่มผมใน coding 101 directory ของผมครับแล้วก็หลังจากเขียนแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนไปสถานที่ถึง home directory ที่นี้ครับและถ้าเกิดว่าผมอยากไปถึง root directory เขียนแบบนี้ครับแล้วก็เปลี่ยนไปถึง root directory นี่คือสัญลักษณ์สำคัญมากครับ so I now want to see the files in my root directory. Okay, these are all the files in my root directory. So I do an ls เขียนว่า ls minus a เขียนI can see all the files or ls minus l. Now I can see details. So play with this command and see most commonly ls minus l, last used, the timestamp, and I want them in reverse order. So now I can see all of these things from the last time they were modified until the most recently modified. So play around with the ls command. แล้วก็มี cd command change directory เราเห็น cd command ข้างบนทีนี้ครับ so cd change directory ถึงสัญลักษณ์คือ root ครับ change directory ถึงสัญลักษณ์คือsorry ถึง home directory cd ทีนี้เปลี่ยนไปถึงสัญลักษณ์ / คือ root directory so we've used cd already so if I want to go to cd home และข้างใน cd home I want to do an ls cool, now I have all of my stuff in here. Then I can go into cd, into coding, and coding 101. This is the folder that I operate out of. And this is all in GitHub for us already. และถ้าเกิดว่าผมอยาก make directory เราจะสั่ง make dir หยดมาข้างใน framework ของเราครับ so I want to do a make dir test folder และถ้าจะเขียนว่าls มี make dir test folder oh มีแล้วครับที่ไหนครับ so my test folder is right there ถ้าเกิดว่าผมอยากเขียนไฟล์ข้างใน test folder เขียนแบบนี้ so I can do a touch test folder and this is a test file.txt okay so ถ้าเกิดว่าผมทำ ls test folder เขียนแบบนี้และมี test file หรือcd ข้างใน test folder แล้วก็เขียนว่า ls ได้ครับ so ls will do it automatically on this folder so / คือ this folder this current location และมี touch จะสั่ง file make dir จะสั่ง folder ครับ alright ถ้าเกิดว่าผมอยาก move file ผมอยากเปลี่ยนสถานที่ของไฟล์นี้ครับเปลี่ยนสถานที่แบบ mv ข้างในโฟลเดอร์นี้ครับตอนนี้ผมอยู่ข้างในโฟลเดอร์นี้ผมอยาก mv test file.txt to file that I just moved.txt และเขียนว่า ls อีกหนึ่งครั้งครับเปลี่ยนไป so move และ rename เหมือนกันครับ so file that I just movedมาจะเปลี่ยนไปจาก test file ครับ so we've gone from maker to touch to move ตัวนี้ผมจะแสดงว่า rm so rm คืออะไรครับ rm คือ remove rm file that I just moved alright ls ไม่มีครับถ้าเกิดว่า cd ... อันนี้สัญลักษณ์ไปอันดับ or กาวที่เด็กครับ so I want to go to the previous
folder so cd dot dot แล้วก็มีตอนนี้ coding 101และเขียนว่า ls ที่นี้ผมอยากลบโฟลเดอร์นี้ครับ so rm minus rf test folder ผมจำเป็นต้องเขียนว่า rf remove forcefully ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า remove test folder ไม่ได้เพราะว่าเป็น directory so rm minus rf test folder gone ลบไปแล้วครับ done ถ้าเกิดว่าผมอยาก copy cp คือ copy ถ้าเกิดว่าผมอยาก copy directory so ผมจะ copy directory python intro cp minus r ให้ recursive ถ้าเกิดว่าผมเขียนธรรมดาครับจะไม่ไปครับ so cp python intro to new python intro so ถ้าเกิดว่าเขียนแบบนี้ไม่ได้ครับ python intro is a directory not copied so จำเป็นต้องเขียนว่า cp minus capital r และจะมี new python intro ที่นี้ครับ and ถ้าเกิดว่าผมทำ ls new python intro ทั้งหมด copy จาก python intro ถึงที่นี้ครับ so these should all look familiar and now we can remove this folder as well so rm minus rf again new python intro ลบไปแล้วครับถ้าเกิดว่าผมแค่อยาก cp file ธรรมดาครับทำได้ครับ so I'm going to create a new folder and we're just going to copy this back over and I'll go into cd new python intro และผมจะ cp unit testing ผมจะ cp unit testing ถึง unit testing new unit testing และเขียนว่า ls ตอนนี้มี new unit testing ที่นี่ในอดีตไม่มี new unit testing ที่นี่ครับ so it's the same file I just made a copy so rm new unit testing ได้ครับ alright so that's some basic intro into cp ผมจะแค่ทำความสะอาดทั้งหมดข้างในนี้ครับ so I want to get rid of new python intro and now we're back to our regular cool so get familiar with these commands ถ้าเกิดว่าใช้ Linux จะจำเป็นต้องใช้ sudo command และ MacBook มี sudo แต่ปกติไม่ต้องใช้ sudo command บน MacBook และบน Windows ไม่ต้อง command ใช้ command sudo จะแค่จำเป็นต้อง wing terminal แบบ run as administrator so ถ้าจะ right click บน terminal command จะมีทั้งเลือกที่นี้ run as administrator ตอนนี้มี MacBook ไม่มีแสดงว่าI think I can find a link Windows run terminal as administrator แล้วก็จะแสดงว่าใช้วิธีอย่างไรครับ how to run as administrator แล้วก็หลังจากนั้นมี admin privileges มี root privileges ของ OS ของคุณได้ครับ so let's go back into here and let's go back into what we'll need อย่างน้อยครับจำเป็นต้องใช้ Python 3.6 or above how do I know ผมรู้อย่างไรครับ well ถ้าเกิดว่าตามข้างใน Python course ในอดีตครับมี Python version Python minus minus version เขียนได้ครับและ oh no ผมมี Python 2.7 มีปัญหาครับไม่มี2 version this is a little annoying with Python ถ้าเกิดว่าเขียน Python ธรรมดาปกติส่วนเวลามากจะมีPython version 2.7 หรือเขียนว่า Python 3 to be Python version 3. They're working on getting rid of 2.7 and deprecating it, but it's going to take a little bit of time. So just make sure you type in Python 3 and we'll make sure that we have Python, anything above Python 3.6. 3.6 หรือข้างบนก็ได้ครับ Okay, virtual environment.อันนี้คืออะไรครับอันนี้สำคัญมากแต่จำเป็นต้องใช้ virtual environment จริงๆไหมจำเป็นต้องใช้แต่ถ้าเกิดว่าอยากไม่เปลี่ยนไประบบของคุณเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนไปข้างในกล่องเฉพาะใช้ virtual environment so I don't want to change my whole system I just want to change a small portion we're going to get into virtual environment in a bit and I'll show you how to install this and then we'll use pip as well so Python package installer pip คือ short for Python package installer จริงๆ pyp so pypi so Python package package installer แต่เปลี่ยนไปถึง pip just for short so it's the same exact thing Python package installer became pypi Python package installer became
pypi, and then it just became pip for short. So just so you know, it's the same exact thing. Python package installer and pip are the same thing. So this one will jama Python install anyway. So you shouldn't have to install this, but if you do have to install this, หลังจาก install Python จะแค่จำเป็นต้องไป bootstrap ไป link นี้ผมเขียน link ข้างใน page นี้ครับถ้าเกิดว่าอยากไปถึงที่นี้ it's bootstrap.pipa.io.getpip.py copy everything in here, put it into a file และหลังจากข้างใน file แค่จำเป็นต้องเขียนว่า python 3 getpip.py so you'll just end up running this file. It'll set up pip รู้ว่า pip install อย่างไรครับเขียนว่า pip version แล้วก็จะเขียนว่า okay cool I have Python version or pip version 20.2 awesome and here's where it lives and it's using Python 3.8 so ผมรู้ว่า pip install แล้วครับ now there's also just so you know there's Python pip 3 and pip regular. It's the same thing. This will be replaced and just end up going to regular pip. So Tagarwa hand documentation referring to pip 3. My cup, it's regular pip already. So now the last thing is we want to be able to install Homebrew or maybe Python virtual package manager or virtual installer. So we can do a couple things. Key in Babni die cup. So if you follow this documentation here, installing packages and using virtual environments. So once we have Langjakarao install pip, so now I want to invoke pip. And so if I do Python -m, this is for Windows specifically. You don't have to do this on Mac, but on Windows, now I can install virtual environment. And this is probably how I want to do it on Windows. So py -m pip install virtual environment. So on Mac or Linux, ปกติส่วนเวลา Mac ใช้วิธี Homebrew จะใช้วิธีง่ายๆที่สุดถ้าเกิดว่าเราอยาก install virtual environment แต่จำเป็นต้องไม่ใช้ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกกับนี้ครับใช้วิธีนี้ได้ครับ so we can just install Python or pip install virtual env ผมสั่งแล้วบนระบบของผมครับ so if I do pip list ผมอันนี้คือบน operating system ของผมครับ so notice I have very few install projects here. I don't have too many, but I have virtual environment แล้วก็ virtual environment จะแสดงว่า version คืออะไรครับ20และเราจำเป็นต้องใช้ anything above 20 so technically anything above 16 15 16 should work but just in case we're up to date we want to have the latest so anything above 20 should be okay all right และหลังจากนั้นเราทำเสร็จครับถ้าเกิดว่าอยากใช้ brew or homebrew here the command line installs for homebrew for Linux and Mac so I've separated up by OS so we have Mac Linux and Windows and Windows you'll just download the installer for Python and it'll have everything in it Tagarwa yak chai Linux I should put the link in here but the link for the installer for Windows is right here so now I can get the release for Windows right here the latest Python releases for Windows get Python 3 right here click this link and you'll be able to get all the downloads or for Python 3.91 there you go so this won't work on my system and you might try on ระบบของผมก็บอกว่าผมใช้ Mac ไม่ใช้ Windows but that's all you have to do okay now เราจะสร้าง virtual environment ของเราครับ okay this is going to be a bit confusing but ผมอยากแค่แสดงว่าใช้ virtual environment ทำไมครับตอนนี้ไม่มี virtual environment ตอนนี้ผมใช้ OS ธรรมดาครับเพราะว่าผมรู้ว่าอันนี้ prompt เป็นของ OS ธรรมดาครับผมจะสั่ง folder and venv or virtual environment demo และผมจะ cd ถึง virtual environment demo และข้างใน virtual environment demo ไม่มีอะไรเลยเป็น directory mode if we do an ls-a we see it's a blank directory empty but I want to create a virtual environment so ข้างในนี้มี2วิธีครับอาจจะเขียนว่า python Python 3 -m for make
and I can use this command. Whoops, I can use this command right here. Python 3 -m make virtual environment and จะเขียนว่า env or the name. So -m venv and then environment name. So do that. And now we have a folder once it's created. So เขียนว่า env name ข้างใน env name คืออะไรครับยังไม่รู้ครับจำเป็นต้องเปิดครับ so I'm going to go ahead and open that file up. So file open, and we're going to find out what's inside of it. So coding 101, and we have our folder here, virtual environment demo. และข้างในนี้จะเปิดนี้ครับและปิดไฟล์นี้ครับ So let's take a look at what's inside of our env. This is a much easier way to take a look. Let me folder bin. Me bin folder, so I have ways to activate in different environments. Let me include my me arayap, and then we have our library. The library is the most important. This is where all of our packages will go.ผมจะแสดงว่าทำไมอันนี้สำคัญมากครับ So if I take a look inside of our library and I take a look inside, now I'm not in my virtual environment. ยังไม่ใช่ virtual environment. Virtual environment เป็นสถานที่เราจะจำเป็นต้องเข้าไปแล้วก็ใช้ข้างในสถานที่ so I'm going to explain it in English. A virtual environment is a place that we create that is separate from our operating system, and we can go in and make all the changes we want inside this virtual environment but not affect anything in our main system. So I keep separation between this environment, this particular place, and I keep separation between my main operating system. ทำไมครับเพราะว่าไม่อยากเปลี่ยน main operating system ของผมเมื่อไหร่ผมจะทำ development ให้project นี้ครับถ้าเกิดว่าในตัวอย่างเช่นครับสมมติว่ามีโครงการมีหลายโครงการมีโครงการนี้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  we have different projects แล้วก็เราอยากเปลี่ยน project นี้แล้วก็ใช้ version ของ software เฉพาะของ project นี้ครับเฉพาะของ project นี้เฉพาะของ project นี้และใช้ sources or ใช้ libraries versions เฉพาะของ project นี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปใน main operating system ไม่มีผลกระทบบน project เล็กๆนี้ครับ so we want to make sure that our projects on our side are very independent, and if we change versions in our projects here, or here, that I don't affect each one and I don't affect the main operating system แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยน main operating system จะไม่มี effect บน project ของเราเล็กๆครับSo right now I am in my main project. This is my main operating system. I'll do a pip list just to show that I'm in my main operating system. Now I'm going to go into my virtual environment. แล้วก็เข้าไป virtual environment อย่างไรครับเขียนว่า source. I'll bring this up. เขียนว่า source env directory ของนี้ครับแล้วก็จะไปถึง bin folder และมี activate ที่นี้ครับ so if we want to look at the actual activation file system we can, but I'm just going to create activate แล้วก็ผมรู้ว่าผมข้างใน virtual environment เพราะว่า prompt ของผมเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้มี virtual environment อันนี้จะแสดงว่าผมข้างใน virtual environment และถ้าเกิดว่าข้างในนี้ผมเขียนว่า pip list okay มีแค่ setup tools and that is it. I have pip and I have setup tools ข้างในนี้มี pipและมีpip packages, package resources, and setup tools, and that's really it. ตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมอยาก install package จากข้างนอก I'm just going to do a pip install Django, and now we're going to see some crazy stuff happen here. Just give it a second, and it'll start adding things in here. Whoa, what's going on? It's automatically getting all my packages from the Django project, putting them into my project, and now I have access to be able to run Django. So Django admin start project first project. And what happens inside here? Now I have first project. Whoa, okay, that's pretty cool. And now here's my first project that showed up. And now inside my first project, I have my Django prerequisites. ถ้าเกิดว่าผมอยากวิ่ง Django Python -- version หรือว่า 3.8.2 จำได้ว่าถ้าเกิดว่าไม่มี virtual environment
จะถ้าเกิดว่าผมเขียน Python ธรรมดาครับเป็น version 2.7 so in here automatically we get the nice nomenclature of Python and then we can just go to manage.py oops sorry I have to go into cd into my first project for Django and I'll do a Python manage run server cool และ don't worry about this เราจะแก้ปัญหานี้ในอนาคตครับแต่สำคัญมากเป็นเว็บไซต์นี้ครับ so ผมจะ control C นั้นครับและจะมาที่นี่ข้างใน browser ของผมและเขียนแบบนี้ and the install worked successfully congratulations sweet it all works all right so that's as far as I want to get today but ถ้าเกิดว่าผมอยากลบ or ออกจาก virtual environment ออกจาก virtual environment เขาอย่างไรครับ deactivate so ข้างในนี้มี pip list ไม่มี Django ข้างใน pip list ถ้าเกิดว่าผมเขียนว่า Django admin Oi not found Oi this is a problem ทำไมครับเพราะว่าข้างใน main operating system ของผมไม่ install Django ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ Django ข้างใน main operating system ผมแค่คิดเกี่ยวกับ Django ข้างใน source env whoops source env name และข้างใน env name มี bin มี activate และตอนนี้มีอะไรครับ whoops ตอนนี้มี Django ข้างในนี้ครับ so Django also created SQL parse and it created ASGI reference and so we'll explore these two in the future แต่วันนี้แค่จำเป็นต้องรู้ว่า pip list install or จะแสดงว่ามีอะไรข้างใน virtual environment ของผมครับอันนี้คือ virtual environment ทำรู้อย่างไรครับเพราะว่ามี prompt เปลี่ยนไปแล้วครับและจะรู้ว่ามันไม่มีเหมือนกันกับ OS ของเราครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเปรียบเทียบกับ OS ของเราครับของผมครับมีหลาย packages อื่นๆแต่ไม่มี Django ข้างในนี้ครับถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนไป OS ของผมข้างในนี้ไม่มีผลกระทบบน virtual environment ที่นี้ครับ so just know that virtual environments are a very easy way to be able to create separate isolated packages so that I can create my project, build my project, and then stick to specific versions, and then ship that package off wherever I want to, and move it around wherever I want to. In the future, we are going to get into more of this, but just for today, I just wanted to show you the point of a virtual environment and how to know what to see is in my virtual environment and how to install things in my virtual environment. So that's it for today. ถ้าเกิดว่ามีคำถามผมเขียนได้บน YouTube หรือ Facebook ได้ครับถ้าเกิดว่ามีคำถามเกี่ยวกับโอ้ยไม่เข้าใจนี่ไม่เข้าใจนี่อันนี้ไม่ทำงานไม่ถูก feel free to ask. This is very difficult in the first initial setup, especially a virtual environment. But I also wanted to point out, do I need จำเป็นต้องใช้ virtual environment จริงๆครับจำเป็นต้องใช้ virtual environment ไม่ต้องใช้ virtual environment but it is a very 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 good idea to have a virtual environment เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยน main operating system ของผมไม่อยากมี effect บน projects หลาย projects ของผมครับ so as we start to grow and build projects we want to make sure that we have each environment contained specifically to each version that it needs so we want to make sure that these are not affected so it's very important ถ้าเกิดว่าผมทำ project อื่นๆครับถ้าเกิดว่าผมเป็น painter ผมอยากใช้ paint set เฉพาะของ project ของผมครับไม่อยากใช้ paint set กับ I don't want to combine all my colors in one project and then have to try and uncombine them for another project I want to have each individual painting of mine have its own individual color palette so if I'm a painter I want to have a color palette for this project a color palette for this project a color palette for this project and I don't want to have one giant color palette that I mix and match and do all this stuff with that now affects these other projects. So a virtual environment helps me keep all that separate. So I hope this lesson helped today. And if you have any questions, key in Tini Daikap, like in our Tell Us Your Ideas box up here, or key in on Facebook and YouTube. So, Jagan, Krang Nakap. I hope this lesson helped. Bye everybody and see you next time.